Gɔaa ɛn dɔ̱ŋ bia jek ɛn ciɛn ɛ believe dɔ̱ŋ bia jek video rɔ yɔ. Ɛn jɛn ɛn gatdu. Ɛn gat rɔbɔ. Ɛn jɛn kɛ Captain Group. Ma ba kɛ message mi tɔt mi cɛ kiɛk. Dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ dun ba wä liŋ yɔ. A pesi na thok pal wi̱i̱dɛ wanɛ. Kɛ nhiam. Dee jiö happy Sunday. Kɛ ɣöö yom la̱t kä nɛy kä Australia. Min Africa ta̱a̱ ca yom la̱t. Mi la̱t yɛ ɛ kɛrɛk cäŋ ti kɔn la̱t. Tɛ mi la lat kɛ puc ni ɣöö Kuoth mi ciɛ pal kä cɛ tɛ guŋ nhiamdɛ kä thiec jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu tɛɛr ko̱r mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn wec gua̱a̱r ba jɛn jɛ lɔaacdan go̱o̱r ɣöö ci kutuŋ thok rɛy dhɔaar. Cia ŋa̱c ɣöö riɛkdan tuɔɔk la̱t ɛ ya gat kɔn. Kä ŋa̱ckɛ ya gat kɔn. Kɛ li̱w ni gat kɔn ku la future kɔn. Ɛn tekɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ gaya. Thiec jɛ nhiam. Daa thiec kɛ ɣöö ji̱n. Ji̱n gat gua̱a̱r mi ci ŋa̱c puɔ̱nydɛ ɣöö kɛn gaat kuɔ kɛn nakä tɔ. Gaat muɔr kɛn nakä tɔ. Kä jɛn Wulaŋ. Kɛ thiec cɛ bi wä lɔŋ ruacni gaat Wulaŋ already. Kiɛ wal. Gaat Wulaŋ. Tiɛ kɔn dee ci ben kä yɛn a bä yɛn a mal. Tiɛ wal ci kɛ wä. Ti pay tuɔɔk kɛ jɛn pay pay tuɔɔk. Mi ɛ wä yɛn ca kɔn gaat ti dööth ti tiani kɛ dɔŋ ti tëë man naŋ yɛn. Ɛŋu ci ben tuɔɔk? Ca yɛ lor kɛ mal, ca yɛ goŋ, ca yɛ pal. Kä ca guic ɣöö jɛn mal puc tëë mal mi lat ni jɛ. Ɛ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ci kɔŋ. Ɛŋu ci ben tuɔɔk ɛ tɛmɛ? Ɣöö bi ciek kɛl bɛ wiee, kä bi ramdiɛn bɛ wiee, bi man dap bi wiee, bi gat kɛl bi luth. Kɛ ɣöö nak kɛ yɛ. Ɛ mal dan ɛ wee yɛ. Jaanikä. Wec guut dee yɛ kaŋ. Car muɔɔr dee yɛ kaŋ. Ɛn ɣöö gua̱a̱r dap i̱ thi̱n. Ɛ cäŋ bi ji̱n ɛ kuäär mi ciɛ ŋu. Car muɔɔr ciɛ dee luäŋ gaŋ. Nyɛ gat ciek la kɛn ɛ gak. Lakin rɛy lɔaacdun car muɔɔrun ca luäŋ kɛ dääk. Ŋur yɛn gat ciek kɛl kɛ ŋur ba yɛ par. Dee yɛn gat pɛl. In go̱o̱r tɛk kɛ mal cia di̱t cia wi̱cdiɛn cia pɛl bä. Ya question wä yɛ malun jaat ni kä ŋuc cɛ luɔcɛ. An cɛ ben ben wä bokɛ kɛ dhɔli. Question dɔ̱diɛn daa wä yɛn di̱t ti kɔn ku gaa la mɛt. Inɛ ti bɔkɛ mal car duɔr car ɛ lɛt. Kä te yɛn kä Wulaŋ. Kä ŋot yɛn bä ɛ yɛn ɛn ruac yɛn kɛ kumɛ, ɛ kumɛ dun jaat nikä. Kumɛ ruac kɛ yɛ. Yɛn di̱t ti kɔn di̱t ci yɛn duɔ̱ŋ special yɛn. Ɛ tëë kua̱r nɔŋkɛ ɛ di̱t dun jaat nikä. Kä kɛn gaat nakä tɔ. Ɛŋu cia lat ɛ tämɛ kä ɛŋu bia lat ɛ bä kä kɛn gaat. So yɛn cia rɔ̱kun guic ɛn ɣöö ɛ jɛn tëkdun bi ram tëk kɛ mɛndan ɛ guicɛ. Nɛmɛ lat ɛn ɛ dhɔrun. Diɔt in da̱a̱ wänɛ wi̱i̱ ti kɔn ya bok. Kuɛn kä gaat ciël. Ɛ ca ben liŋ ɛ Bol Brown, Bol Brown. Wurɛ gat gua̱a̱r diɛn ni kɔn kɛɛl rɛy cäŋ köör. Ɛ wi̱i̱ kɔ bi yɛn ka lat ni kɛ thukun tëë wi̱i̱ ti ŋa̱cä. Rɛy Bahr el Ghazal. Ɛ ŋa̱a̱n dɔ̱ŋ dee diw te wanɛ mɛ, ŋa̱a̱n te wanɛ mɛ, ŋa̱a̱n te wanɛ mɛ kɛn dhɔl dee yɛn gör. Yɛn thok raa lia̱a̱. Kä luny li̱wä. Yuɔr rɔɔkun, lakin kä luny li̱w. Ɛ gua̱th ti kɔn la yɛn ka lat ciötkiɛn. Mɛn ɛ la ciötkɛ lɛ Bahr el Ghazal. Gar mi yɔw, ɛ jɛ lia̱a̱dan, ɛ jɛ thuɔ̱kdan. Guic yɛn ɛ kɛn gaat Nuääri ci bi tëk bi te ram kɛl bi kap nhial. Dee yɛn guic guur lat like this. Wi̱i̱di kɔn ɛ ca bök. Rɛy ciëlä. Ŋäc kɛ ŋa? Bargazal ŋa̱c wec cual di. Ŋa̱c ni Bargazal ŋa̱c ni Gogrial. Gaat dee yɛn a kɔk yan gaat ku yɛn kak ni ŋu ŋa̱t yɛn kerim nath. Yɛn guic cɛ bi gɔaa one day. Kä riɛk di̱i̱t cia ku lät kärɔɔkun ɛn gaatkun bi tek di. Ka mi nhök mi̱eth a raan nhök mi̱eth. So kɛn wi̱i̱ bi yɛn ka lat kä ba wä taar gɛnikɛ. Ka ŋuci wec Nuäär ku pɛn jiäkni. Nɛy ti kɔn la ruac la jɛn lɔcdä. Kä dee ka appreciate. Gaa cia nyuur na baŋ nyuur na kɛrɛkdun jiök yɛn ɛmɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ nɛy. Kä ba thuk i̱di. Kä dhɛn bi yɛn ben ben ɣöö cia nɛy liŋ. Cɛ jɔɔc ɛ tämɛ ɣöö kɛn göökun dhaatu wa ɛ päth ɛ kɛ. Ɣän thilɛ gök ŋa̱a̱thä. Jɛn Baibol ɛ jäl kä. Ɛ cäŋ cɛ ɣän kuany la gök. Ciɛn dee wä lan ka̱a̱c ni rɛy Nuäärä dee ɣän gak bä. Ŋa̱ ka̱n gak ɔ. Mɛn Ŋundɛŋ ca gak. Lakin Ŋundɛŋ ci nyin kɛ ci bän jɔɔc kɛ thuɔ̱k ni. Gar wec gua̱a̱r. Thil yɛ yiey ci raan lɛl ɛ cär ɛ kui̱ gankɛ. So nɛmɛ latdä a word encouragement. Kɔn nɛy ti kɔn cuŋ kɛɛl ɛ ca rɔ ŋäc kä riɛk, riɛk cɛ duut wi̱i̱dan. Kä ci kɔn bɛ go̱r bɛ a pär kɔn cɛ. Banɛ buɔ̱m kɛ luaŋ ŋäthä bi kɔn la̱th. Lastly, dee lat White Army kɛnɛ gaŋ dɔɔr Kiir. Gaŋ dɔɔr Kiir. Guecɛ a ŋa̱c ɛ tämɛ ci duɔth yɛn kɛ thaani. White Army jɛn the same thing. Ɛ ram te kɔ opposition. Ɛn cɛ a ŋa̱c ɛ tämɛ wec ba mak kɛn thaani aŋuan. Ti wä thaani da̱th dhieec. Kä wec da̱ŋ ba mak kɛ ɣöö ŋoth kɛ kɛ ɣöö ci kɛn toc ni thaani da̱r rɛw. Gua̱a̱ ba mak ɛ tämɛ kuɛɛcɛ. Yɛn bia tekɛ stand by. Ɛn gua̱a̱ ti thi̱n go̱rɛ puc ɛ bi tekɛ stand by. Kɛn ja̱a̱ŋ ti ti bɔk kɛ piny ti cikɛ cop ka mundun. Yɛn gaat Nuɔrä. Kuɛ tɛm from yɛn cieŋ kuäth. Ɛ bɔk cieŋ ko̱o̱r. Ɛ wuɔ̱n i̱ cien kui̱ yiër cien bi ku lat kɛ ɣöö bɛ jek thi̱n ɛ gɔaa. Lakin kui̱ in bi lɔth ni jɛ. Kä tam ɣöö duɔ̱ɔ̱p cieŋ yɔl thɔŋ mɛ bia tit ɛ wecdiɛn ba nak piny kɛn. Kɛ wecdiɛn ba yuɔt tam. Yɛn wec gua̱a̱r riɛk mi cɛ jäk. Kä cia thil di̱t ti lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun, cia thil kua̱r ti lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun kiɛ luaŋ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun. La gaŋ dhɔru, la gaŋ rɔ, la gaŋ gaatku. Wec mi tekɛ lɛt la guic i̱ ɣöö gaat bi ja̱l di ɣɔwku, ji̱n bi ja̱l di. La beny gat. So ɣän riɛt mi wëë kä yɛ. Ɛn ka̱n go̱r ɣöö dee ben kä live. Ka ta̱a̱ go̱r ɣöö information mɛ bä lat yɛ. Buɔ̱m lɔcdun. Tëë time for suffering kä tëë time for celebration. Thilɛ mi ku lɔc tɛth. Kä jɛn ka̱n mɛ ben jɛ luaac. In diaal dee nɛr kɛ ciöt Kuɔth kɛ tɛth luaac. Thank you.